Prezidente Repúblika sei promulga alterasaun lei organizasaun judisiária ne'ebé fó oportunidade ba juís segunda klase asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu. Foin lalais ne'e governu aprezenta ona proposta pedidu urjénsia ba projetu lei númeru 16/6, segunda alterasaun ba lei númeru 25/2021, kona-ba lei organizasaun judisiária, objetivu atu fó oportunidade ba juís segundu klase atu bele asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu. Inisiativa governu nian ba alterasaun lei organizasaun judisiária ne'e, públiku konsidera governu hakarak politiza nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu nian, maibé Ramos Horta hateten katak atu hili líder másimu órgaun judisiária, podér tomak xefe Estadu nian, la'ós governu. Daudaun simu lei ne'e, aban karik simu ona, i ha'u koñese prosesu ne'e, ha'u aban mai to'o, tanba ohin sira hatete, de serteza aban dadeer mai prezidénsia. Lori de'it oras ida rua nia laran ha'u haree kedas ho ha'u-nia asesór jurídiku sira. Bele karik aban kedas ha'u promulga. Sin, mas públiku konsidera katak intensaun alterasaun ba lei ne'e governu hakarak politiza ita-nia servisu justisa nian tanba antes ne'e juís primeira klase mak bele sai Prezidente Tribunál Rekursu, mas agora alterasaun ne'e bele juís segundu klase mós bele asume ona kargu ne'e. Bom, ha'u la hatene ba parte ida-ne'e, ha'u hatene de'it mak ida-ne'e. Prezidente da Repúblika iha podér para hili Prezidente Tribunál de Rekursu. I ha'u iha ona koordenasaun governu, iha ona naran ida para ba Prezidente Tribunál Rekursu, i ke ho esperiénsia 20 anos. Portantu, la'ós juís segunda klase ka saida. Proposta pedidu urjénsia ba projetu lei númeru 16/6, segunda alterasaun ba lei númeru 25/2021, kona-ba lei organizasaun judisiária ne'e, sei iha hela Komisaun A Parlamentu Nasionál, no seidauk submete ba plenária atu diskute no aprova. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.